Ekspedisi alam semesta. Woi, woi, halo Linta, woi. Pak. Jangan hati diganggar. Kami enggak cukup. Aku letak baik sandal ni. Weh, dari anti kamera ya. Dari anti kamera ya. Lampak lah. Lampak lah, kemang nenek foto. Dia ada tuh. Mau nyala nih? Dia ada yang kita nih tuh. Mbak mati aja. Misalnya onek-onek video. Lagu hidup kan nih? Oke. Teman-teman. Kita lagi menyusuri hutan. Ini adalah ekspedisi untuk mencari air terjun baru. Nah, di sini kita mau mencari minyak lintah. Hati-hati itu ATM. Untuk membesarkan telurnya ongak. Ini kawan-kawan di belakang nih pada kecil semua. Punyanya. Makanya kita mau cari lintah ini. Jadi kita belum beli. Hati-hati. Hati-hati guys. Hati-hati ya jalannya. Sangat licin. Nah, untuk para teman-teman petualang, kami sedang menyusuri hutan. Hutan mana lu? Bolak-bolak. Ekspedisi jadi seorang bola. Di sekitar kami menelusuri sungai. Wow, ada lintah. Lintahnya besar. Lintah darat. Permisa yang ada di rumah, kita harus hati-hati di sini. Kelihatan itu ada air terjun satu. Come on. Lihat, ada air terjun. Ini namanya air terjun terjun Fak. Nah, ini namanya Sebun Bawi, air terjun Sebun Bawi. Yo, emang ada emang ada air terjun Sebun Bawi. Oh, air terjun nama amat metep. Air terjun datuan lingongak. Jangan meniru adegan ini karena di sini dilakukan oleh para profesional. Wow, ada mas. Nah, kita udah sampai di
air terjun yang sangat kecil. Tar dulu, tar. Nah, lihat jalur air terjun. syukur nembai ngaki sih. Jalannya sangat sulit, medannya. Kita harus berhati-hati. Jangan tiru adegan ini. Bodi jangan makan bodi. Baru jadi bling-bling. Oke pemirsa, kita lagi menyusuri sungai dalam ekspedisi pencarian Bakat. air terjun. Nah, pemirsa, lagi sebentar kita akan sampai di air terjun. Ini hanya berapa orang yang mengetahui tempat ini? Belum ada yang tahu Belum ada yang tahu. sama sekali. Akhirnya kita sudah sampai. Allah. Akhirnya kita sampai di air terjun. Welcome to my brothers. Yeah. Meh ke itan kak meh. Foto. Wah. Kawan gini. Dia punah. Ya. Kita sudah sampai. Ini adalah air terjunnya. Di sini sangat baru. Ada mabutak di sana. Di belakang namanya Budi Kronyo, ya. Ada mabutak pegang kamera. Di sini belum terjamah oleh orang sehingga sedikit kotor. Bisa teman-teman lihat. Ayo kita naik. Hati-hati jalan licin. Nah, itu adalah salah satu pawangnya di sini yang pakai topi merah. Hati-hati. Welcome to my paradise. What's with my adventure? Hey, paradise, paradise. Oh, itu lagu mana tuh? Hah? Yang di belakang namanya Mak Budi. Kita lihat, mandi. Welcome to my paradise. Bau gini, banyak nih dia. Mana anu ini, Bu?
Gantian. Ulang. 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 Lebih baik kau. Jadi dah foto. Ini kan? Masih video. Iya. Ya. Meja nak modok. Patrick, Patrick. Ya. Ini hidup kau ni anu. Nabek wala. Ya, mana kerja? Mana? Mandi tuh. Bah, mandi dulu. Nah, apa-apa nih. Kau kepeng. Woo! Say hello, man. Woi. Bah. Jangan kami. Oh, udah sedang lomba lagu arah kamera. Oh, ini lama guys. Motor je you. Nanti tahu. Ayo tahu tu. Orang terjun ke. Ada je. Kalau kita mana? Jambo. Putih itu kata sebut tiang. Ada pun batam. Wah. Yang kita belan dia pada bahasa apa? Wah. Dia akan Agar dia tarik ingat bareng. Adi. Ekspedisi. Lihat. Beli mandi ni, bawa atas.